Цӕгат Ирыстоны абон сбӕрӕг кодтой стыр бӕрӕгбон Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бон. Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ районты ӕнӕхъӕн бон цыдысты бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ, концерттӕ, алыхуызон равдыстытӕ ӕмӕ акцитӕ. Зындгонд фысджыты цыртдзӕвӕнтӕм хастой дидинджытӕ. Алцыдӕр ӕрмӕстдӕр нӕ мадӕлон ӕвзагыл. Нӕ уацхӕсджытӕн ныхасы бар. Цӕйут, ӕфсымӕртау, раттӕм нӕ къухтӕ, абон кӕрӕдзимӕ Иры лӕппутӕ! Ирон ӕвзагыл ӕмдзӕвгӕтӕ абон хъуысыдысты алырдыгӕй: скъоладзаутӕ, фысджытӕ, бӕрнон кусджытӕ, культурӕйы минӕвӕрттӕ ӕмӕ республикӕйы разамынд иууылдӕр ӕмхъӕлӕсӕй дзырдтой: зонӕм, уарзӕм ӕмӕ дзурӕм нӕ мадӕлон ӕвзагыл. Абон республикӕйы ӕнӕхъӕн бон уыдзӕн районты дӕр, горӕты дӕр бӕрӕгбоны фӕдыл бирӕ хъуыддӕгтӕ. Ӕмӕ уыдон сты хъӕугӕ хъуыддӕгтӕ ӕмӕ сӕ цӕмӕй дарддӕр дӕр мах нӕ кӕстӕртӕн раттӕм ӕмӕ сӕ цӕмӕй дарддӕр кӕстӕртӕ дӕр хӕссой ӕмӕ афтиддӕр ууыл ма цӕуа дзырд, цӕмӕй не взаг рох ма рцӕуа, фӕлӕ цӕмӕй ӕвзаг ноджыдӕр хъӕзныгдӕр кӕна ӕмӕ ноджы рӕсугъддӕр кӕна, йӕ ууыл кусын хъӕуы. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ фӕткмӕ гӕсгӕ райдыдтой райсомӕй Ирон аргъуаны цур пантеоны. Ирыстоны номдзыд хъӕбул Хетӕгкаты Къостайӕн аргъгӕнгӕйӕ мадзалмӕ ӕрбацыдысты Битарты Вячеслав, Алексей Мачнев, Тускъаты Таймураз, Фадзайты Арсен, депутаттӕ, культурӕимӕ ӕхсӕнады кусджытӕ. Поэты ингӕныл сӕвӕрдтой дидинджытӕ ӕмӕ веноктӕ, скъоладзаутӕ уазджытӕн бакастысты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ. Ирон ӕвзаг, ды дугӕм зумӕлццон дӕ, Ирон царды цыкурайы фӕрдыг. Ирон адӕм сӕ фидӕны фӕдонтӕн дӕу рахондзысты се стырдӕр мӕсыг. Дидинджытӕ хастой Ирон театры цур фӕзы Хетӕгкаты Къостайы цыртдзӕвӕнмӕ дӕр. Ӕрбацыд ӕм 100 адӕймагӕй фылдӕр. Се хсӕн уыдысты ӕхсӕнадон архайджытӕ, культурӕйы кусджытӕ ӕмӕ фӕсивӕд. Арӕзт дзы уыд бӕрӕгбоны равдыст. Ирон театры актертӕ та бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Сыстӕм, цы уыдзӕн нӕ фидӕн, нӕ фӕстаг, кӕдӕмдӕр ма хилӕм куырмӕй, йе Уастырджи, ракӕс, цӕмӕй нӕ фӕуӕм бынтондӕр фыдвӕндаг. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бон уӕлдай кад ӕмӕ сӕрыстырдзинад хӕссы нӕ Фыдыбӕстӕйӕн. Мадӕлон ӕвзаг зонын ӕмӕ дзы пайда кӕнын алы ирон адӕймаг дӕр ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ зона. Ацы бӕрӕгбоны ма ахъуыды кӕнын хъӕуы, фидӕны цы фӕуыдзӕн, ууыл, цавӕр аргъ ын кӕндзыстӕм ӕмӕ цы кӕнын хъӕуы, цӕмӕй рохуаты ма баззайа. Абоны бӕрӕгбонӕй мах нӕ хистӕр фӕлтӕрӕн сӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, кӕй нӕ рох кӕнӕн мадӕлон ӕвзагӕн, кӕй йӕ дӕттын хъӕуы нӕ сабитӕн, бафӕдзӕхсын сын хъӕуы, цӕмӕй йӕ макуы ферох кӕной, дзурой сӕ мадӕлон ӕвзагыл, сӕрыстыр дзы уой. Мӕн уырны, цалынмӕ ирон ныхас хъуысы, цалынмӕ хъуыды кӕнӕм не гъдӕуттӕ, цалынмӕ нӕ фарн, нӕ кад бӕрзонд хӕссӕм, уӕдмӕ ирон лӕгӕн мӕлӕн нӕй. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ сарӕзтой национ наукон чиныгдоны дӕр, ӕрбангом кодта цалдӕр фӕлтӕры минӕвӕрттӕ. Бацархайдтой дзы библиотекӕйы кусджытӕ, ӕртыныстӕм скъолайы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ. Иунӕг бӕрӕгбон дӕр ӕнӕ кафт ӕмӕ зардӕй нӕ фидауы. Сывӕллӕттӕ кафыдысты, зарыдысты, дзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ. Мадзалы кӕронбӕттӕны ӕрбацӕуджытӕ дидинджытӕ сӕвӕрдтой ирон литературӕйы ирд стъалытӕ Коцойты Арсен ӕмӕ Гуырдзыбеты Блашкайы цыртдзӕвӕнтыл. Абон йӕ мадӕлон ӕвзаг зӕрдиагӕй чи уарзы ӕмӕ йӕ мадӕлон ӕвзагыл зарджытӕ чи кӕны, уыдонӕн раарфӕ кӕнын мӕ фӕнды. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ ныртӕккӕ цӕмӕй тӕрсынц, фесӕфдзӕн ирон ӕвзаг, зӕгъгӕ, Уымӕй адӕмӕн уымӕй тас нӕу, ирон ӕвзаг никуы фесӕфдзӕн, уымӕн ӕмӕ мах стӕм аланты фӕдонтӕ. Культурӕйы минӕвӕрттӕ та сарӕзтой акци «Цветок к памятнику любимого писателя», зӕгъгӕ, алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыди уарзон фыссӕджы цыртдзӕвӕнмӕ дидинджытӕ ӕрбахӕссын. Афтӕмӕй акци аразджыты фӕндыд ӕнусмӕ цӕргӕ курдиатджын поэттӕн уӕлдай кад скӕнын. Я думаю, Абон сӕ кӕй ӕрымысыдыстӕм, уый мӕнмӕ гӕсгӕ раст у. Афтӕмӕй нӕ фӕнды равдисын, куыд зынаргъ нын сты нӕ мадӕлон ӕвзаг ӕнусты сӕрты чи хаста, уыдон. Ӕмӕ кӕд хӕрз чысыл мадзӕлттӕ сты, уӕддӕр сӕ хъуыды стыр у. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы стыр бӕрӕгбон ӕрхъуыды кодтой алы ран дӕр, алы район ӕмӕ хъӕуы дӕр концерттӕ, равдыстытӕ, акцитӕ, иууылдӕр ӕрмӕстдӕр ирон ӕвзагыл. Пхалгаты Светланӕ, Гогаты Марат, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.